Na omwancho omorigereria obosae nigo bagente gosemigwa goetanga korwa ase ogotumeka obobe ande mono ase chinsemo chia gesiasa. Aya nigo anyare koba gagokwanwa amo nomojumbe bw'ebunge ya South Mugirango omosike Silvanus Osoro, oyo boigo ore omo chief whip bw'ebunge enene ase anyare koba gagoikerana ase omoyega bw'abara gose omosangererekano bw'abarai baria bakoigerera eserekari ya Broad Based ase ekaunti ya Nyamira. Omosangererekano onyare koba goikeranigwa goikeranwa negati y'abarai bande Abwo bare omojumbe bw'ecounty ya Nyamira, omosike Jerusha Momanyi, omojumbe bw'ebunge ya West Mugirango, omosike wakili Steve Mogaka, na egati y'abarai bande. Boigo chinkwana chianya koba chikobwatwa kwabwo nechiokoigerera eserekari, naboigo ase baria bagokwana chinkwana chi'oborimo mamincha y'eserekari banya koba bakomochigwa, buna gotuma omoriki oito Daniel Ontiri. Omochando bw'abasae gotumeka bobe na mono nabanasiasa nigo ekio kiagaenderire koba omochando ase egeka bono. Obobe bwairire nonye nabande gosiria amagima abo na abande gotigerwa chingoma chi'egeka. Na bono abarai ao ao nigo bagaenderire korwa ase egeita ase bare. Abasae abange nkonyora gamochandekerete abanasiasa bobe, bagokotomwa abanto ng'a genda ase genda bogoria amagena, Genda ase omokutano oyio, rwania abanto abwo, ng'a genda amatanga, omonto oyio takomanyeti. Monto oyio norwara, no kero kwaumire siasa eyio tagokoira nyagitari. Omonto oyio nokwa tagocha matanga. Omonto amanyete nosoro. Inche rero kende kembere, baria ababisa bane bonsi ba siasa bagocha kondora, aye mbari gocha gokorora. Etobwekaine, ekero twakorire gokora korwa igaa, Ogwakera oria omokagerete ntori nere, gose gose ntore nere, namoakera amate ng'a rero nkworana nakorema, otebe ng'a nainche mambia ninche nkoreme nainche proper. Twakorana obogima bwane gochia abwo. Aye omwanasiasa okonya kogechigwa omwananchi okonya kogechigwa na abanasiasa, nkore ng'a naye otsireiri. Ase ensemo ende abaraigete nigo baragirwe ekiara ase chinkwana chirengete kong'aina Abakenya ba kawaida. Echi chikobatanga korwa kweroberia na mono ki'obochenu. Boigo bakwanire igoro y'ogokwama kw'amagenderero ase chinsemo ao ao na mono ase baria bagopinga eserekari. Notaganika ase ongoyio, nyora ebinto omanye goakera omonto omong'ao otagete gochia motwe abwo baminto gaki nigo otagete. Tiga tobwaterane ase engencho siasa ere emiaka ebere gochakera bono iga. Emiaka eye ebere gochakera bono iga, siasa ere gati yane enyinge. Ase ensemo ende, abarai aba iga nigo baborire abamenyi b'ecounty ya Nyamira kobwatesia eserekari ere aroro bono, eyio bateba yarorekanire gotwara obuya na ekerengo ekiya ase Omokenya. Kwanza Mheshimiwa Rais wameomba barabara. Jambo la pili Mheshimiwa Rais kando na barabara wameomba maji. Mheshimiwa Rais kando ya barabara na maji wameomba stima. Amang'ana a siasa tiga toratiga ase bono, tokore development, tobwatisie William Samoei naende tiga mbatebie nembura egotwa na Nyasaye nere igoro aa. Nyasaye bori 2027 William Samoei Ruto naende nere president. Inche buna echairperson iga aria bunge ase ecommittee, nkogenda inkaranse inse, ne echair ya roads, echair ya estima, echair ya budget, mborie ebinto bia bokeira ng'a ibire, taibo? Ntwe tori ime ya Ruto kubu na gupona ntobwatane ase eserekari. Inki intwe tokona koreataranera totagokira na torasuna gaki amatuko ng'a ng'a kare. Woo! Nkorubotere egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Nyamira riaterane ngorokwa Daniel Ontiri. Na omojumbe bw'ebunge ya West Mugirango, omosike wa Kirisia Omogaka, nigo aborie abamenyi b'ebunge eyio anene mono baria batererikie erio banyore estima banyare koba bakwayereria emeroberi yabo. Boigo nigo omosike Steve Mogaka anyare koba gakoboria abamenyi be chinsemo echi kogenda kobwatesia eserekari ya Kenya Kwanza eyio ekoragwa nomorai bwense omosike William Samoei Ruto erio bagende kwenyorera amagenderero korwa ase eserekari. Ase boigo anyare koba gakobaboria koetanga korwa ase siasa chimbe buna gotomanya omoriki oito Fatikari Gisemba. Ase entunda yende nigo abamenyi b'ebunge ya West Mugirango baria batabwati estima basemiwe goichoria erio banyore oborabu ase ebinyoro biabo. Gokwana aya iga nomobunge bw'ebunge eye iga omosike Stephen Mogaka oyio otebire eserekari nigo ebegete ensemo chibesa chisaine erio korora kera oyomo nkonyora are estima. Igo tobekeire constituency yane chibesa 500 million. Koranche onye tora apply estima gotoa orogosoku ekero egepindi gegoika 2027 etoke torabeke estima. Koranche apply estima naende egokobekera bosa taiyo ase okorwa ekebande gioka ne ne application yao. Ase ensemo y'amagenderero ye chipara, nigo omobunge oyo iga atebire obokong'u obwo abeire gagotwara amo nomoinjinia oyio konya otenenerete chipara ime y'ekaunti ya Nyamira, nigo ang'anyigwa korwa aroro amo neserekari enene, na igo chipara chionsi chikabatigarera aba West Mugirango, eki bono abaenekeirie buna chipara chingiya nchichie kogenderera koroisigwa ase boigo agenderera goakera eserekari ere getii ng'a mbuya mono ase ogwancherana epara ya Bondeni kogenda Magombo gochia kobekwa erami. Kera epresident yachorirwe Kenya igaa yatotebirie gotobekera erami. Oyio igo nachiete nkamochuka, nkamotebia ng'a aye noyo o gatano, naye ogosoka korwa aa otatobekereti rami. Nyasae namokuna, nkarora bwanchire. Nere esababu nacha naboria, epaara eyio ngoeta ere seito abasamaru, yaeta gogichora, yaansa korwa nyamatuta moino, iga ekomwamia kera omonto. Epaara eyio ebe mbuya gose embobe. Kobwatekana naye iga, nigo omobunge oyo iga amente na goteba tagochia gwancherana ebunge ya West Mugirango egenderere gotigara maega ase amagenderero. Constituency chionsi gekogera ninde risaga gete egesangi gete tokona goeta iga buna buna gosindikisana chinse chinde ogotara erami yoka. Onye notumokera ase naye nkorwa bono iga gokeira, nao abageni baane bakorua, narore erami iga egochete egacha. Abanto togwesirie nabagwesi mugirango. Namang'ana aya goika totenene mogaso igoro totebe ng'a gwesi mugirango tekogwesigwa enemo. Nenchera yoka ekogwesigwa neria twaase goaka siasa, siasa eri. Siasa y'okorama omonto obwate omoyio. Chingaki echio echio osabire abanto baitange korwa ase okwebwaterania na siasa chi'omwaka bwe chirubere na merongo ebere na isano na ibere. Oyio tori gochia kong'akera ekora 27 ekora na abande motari gochia kong'akera yes nonya tori gochia kong'akera gaki bono igo okogenda aria ase ebasari ere kwamanya goteba ng'a ase omogaka one term rigereche bakorigia abanto baria bonsi onye engaki nere tware goesima omochie totigane ne chikura chia 2027 Torasokie ebinto bia Kenya naintwe biraiteke anga, engaki eyio nero bono, eki nakio ogosaba kwane nache abegete amarusia. Inkoripotera Getembe korwa iga Bigege, eyio egotoka ime y'ewodi ya Busamaro, ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.